Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Bide nyiemc Yesu zoux Giduc. Naaiv se yiem Matv^taai 6 zaang 13 taux 20 yiemc. Matv^taai 16 zaang 13 taux 20 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu aengx mingh Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh nyei deic-jaaix. Yiem wuov Yesu naaic ninh nyei sai-gorx, Mienh gorngv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh haaix dauh? Ninh mbuo dau, Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Simon Bide dau, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu dau, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih. Se yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv hnangv. Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic mingh nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih yiem naaiv lungh ndiev bungx haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh ziouc bungx wuov nyungc aqv. Yesu aengx hatc sai-gorx mbuo maiv dungx mbuox haaix dauh ninh zoux Giduc. Sienx Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Giduc zoux Njoux Ziouv, maiv dungx bungx mbienv. Naaiv se Ziouv liuc leiz bun mbuo nyei baengh orn, bun yie haih duqv zoux ninh nyei naamh nyouz, longc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc yie nyei hnyouv. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng ninh weic zuqc ninh zuov yie nzuonx daaih. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng Ziouv Yesu dongh zuov yie wuov dauh. Ziouv laengz jienv oix ceix fuqv daaih bun yie nzuonx yaac bun yie duqv njoux, tengx nzaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc baeqc laangh. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu ganh naaic gaax ninh nyei sai-gorx mbuo, Mienh gorngv ninh dongh haaix dauh? Sai-gorx mbuo ziouc dau, Maaih deix mienh gorngv Ziouv Yesu zoux tengx mienh jiex leiz wuov dauh Yo^han. Aengx maaih deix mienh gorngv Ziouv Yesu zoux E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv Ziouv Yesu zoux ganh dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mv baac Ziouv Yesu aengx naaic gauh fatv deix ninh mbuo, Wuov nyungc meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Bide ziouc dau Ziouv Yesu naaic nyei waac. Bide gorngv, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Bide yiem hnangv naaiv nyiemc liuz Ziouv Yesu dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Giduc se dongh maanc mienh nyei Njoux Ziouv, dongh zeix maanc muotc wuov dauh. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zoux maanc ziouv nyei Ziouv, zoux maanc hungh nyei Hungh. Dongh yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv se Ziouv Yesu zeix cuotv daaih, Tin-Hungh zeix cuotv daaih. Mbuo mangc gu'nguaaic lungh, maaih ziangh hoc mbuo buatc lungh maeng, maaih ziangh hoc mbuo buatc lungh jieqv, maaih ziangh hoc mbuo buatc mbuonx camv nyei, maaih ziangh hoc mbuo buatc lungh njang, maaih ziangh hoc mbuo buatc lungh hmuangx. Naaiv se yietc zungv Ziouv Yesu ganh zeix cuotv daaih. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh zeix mba'hnoi daaih tengx mbuo ziux njang. Mba'hnoi yaac tengx mbuo puix nqaai ziex nyungc ga'naaiv. Maaih deix tengx mbuo puix lui-houx, maaih deix tengx mbuo puix cuqv, maaih deix tengx mbuo puix ga'maeqc, tengx mbuo puix ndoih, tengx mbuo puix ha'ziu. Maaih ziex nyungc ga'naaiv aqv, dongh mbuo zoux cuotv daaih bun nyutc tengx mbuo puix nqaai, mbuo ziouc haih siou jiex mv fai mbuo haih siou dorh daaih dorh mingh maaic nyei ga'naaiv. Lungh muonz mbuo yaac buatc hlaax, yaac buatc hleix. Naaiv se yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo. Mbuo cin-maanc maiv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mbuo mangc ndaamv-lungh buatc maaih norqc ndaix. Mbuo mangc ga'ndiev ndau, maaih hieh saeng-kuv, maaih zienh saeng-kuv, maaih lomc, maaih ndiangx, maaih miev, maaih hlauv, maaih naamh ziu, maaih hmei, maaih ziex nyungc nyei miev aqv. Naaiv se dongh Giduc wuov dauh, dongh Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh zeix cuotv daaih. Corc maiv daan naaiv hnangv, mbuo aengx buatc ziex fingx mienh dongh Tin-Hungh zeix daaih yiem naaiv lungh ndiev za'gengh peix fuc haic. Tin-Hungh yaac bun baamh mienh maaih cong-mengh haih zoux duqv siang-ping cie, zoux duqv cie ndortc, aengx zoux duqv domh cie, aengx zoux duqv cie ndaix. Aengx mangc wuov ndouv buatc maaih ziex nyungc baeqv horngh nyei mbiauz, maaih domh nzangv, maaih nzangv-dorn, mbuo gorngv mv zienx aqv. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh ganh zeix cuotv daaih, mv baac dongh baamh mienh zoux cuotv daaih nyei ga'naaiv, yaac Tin-Hungh bun baamh mienh maaih cong-mengh zoux cuotv daaih. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc longx nyei an jienv naaiv baamh gen, an jienv naaiv lungh ndiev bun mbuo duqv njien-youh, bun mbuo duqv longx. Mbuo gorngv taux naaiv deix ziex nyungc jauv se weic zuqc mbuo oix porv mengh. Bide gorngv, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn zoux cuotv daaih, zeix cuotv daaih nyei ga'naaiv. Naaiv diuh nzung aengx tengx mbuo porv mengh deix Tin-Hungh zeix cuotv daaih nyei ga'naaiv. Longc zaangc yie zoih, biouv biouv nyei heuc, weic zuqc ninh mbuo oix ceng Zaangc Diex. Ninh mbuo njien-youh doix laengz zingh Tin-Hungh. Longc zaangc nyei Diex, yietc zungv longc zoih daaih ceng lorz jiex nyei Ziouv Yesu. Cin horngh maanc muotc, cin horngh maanc muotc, longc zoih weic njiec baaix ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muotc, cin horngh maanc muotc, baaux ceng Zaangc Diex. Tin-Hungh ceix mbuo longx jiex nyungc-nyungc, liuz mbuo oix zuqc baix ceng Zaangc Diex, horpc zuqc jorm hnyouv nyei laengz zingh Tin-Hungh, daaih baaux nzung ceng Ziouv dongh Ziouv mbuo nyei maengc yiem weic taaih Ziouv Yesu. Zinh norm maanc muotc, zinh norm maanc muotc, longc nzoih gueic jiex baix ceng Zaangc Diex. Zinh norm maanc muotc, zinh norm maanc muotc, longc nzoih zuotc jiex baix ceng Zaangc Diex. Wuov nyungc mienh muoz-doic aac, mbuo laanh naaic ga'lanv, wuov nyungc meih ni, meih hiuv duqv dingc Ziouv Yesu dongh haaix dauh nyei fai? Mv fai meih yaac hnangv wuov deix Yiutai Mienh nor, cai ninh gorngv Ziouv Yesu benx yietc dauh kuv mienh, Ziouv Yesu benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh hnangv fai? Mv fai meih yaac sienx dingc hnangv Bide gorngv nor, Yesu dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn nor fai? Nziex meih yaac oix naaic gaax yie, wuov nyungc meih niaa, meih hnangv haaix nor sienx? Meih hnangv haaix nor hiuv duqv Yesu gengh dongh Giduc, dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn? Mienh muoz-doic aac, bun yie nor se hungh hec dau nyei. Se maiv zeiz yie gauh guai, se maiv zeiz yie hiuv duqv gauh camv. Mv baac Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, yie ziouc ei jienv sienx aqv. Yie sienx Ging-Sou nyei waac za'gengh zien nzengc, za'gengh benx Tin-Hungh nyei waac fiev an jienv naaiv sou weic njaaux mbuo. Zeiz nyei lorqc, se gorngv mbuo oix hiuv duqv muonc taux Tin-Hungh, oix hiuv duqv muonc taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc nor, mbuo maiv haih hiuv duqv aqv. Zoux haaix nyungc maiv haih hiuv? Weic zuqc mbuo liemh ziangh maiv gaengh duqv 100 hnyangx. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei. Ziouv Yesu yietc liuz yiem nyei. Tin-Hungh ziangh duqv maanc gouv maanc fuix. Ziouv Yesu yaac m'daaih hnangv wuov nor. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh yaac buatc nzengc nyungc-nyungc aqv. Hnangv naaiv baamh mienh cingx daaih hiuv duqv diqv dien dongh mbuo duqv buatc nyei dorngx, dongh mbuo duqv taux jiex nyei dorngx hnangv. Mv baac lungh ndiev nyei ga'naaiv maaih baeqv horngh, maaih cin horngh, maanc muotc nyei ga'naaiv mbuo maiv hiuv. Mienh muoz-doic aac, yie nor yie mv maaih dorngx hlungh hluotv aqv. Yie caux Bide sienx dingc Bide gorngv nyei waac. Bide gorngv, Ziouv Yesu dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Corc maiv daan Bide gorngv nyei waac maaih gorn-ndoqv longx, maaih gorn-ndoqv wuonv. Mv baac Ziouv Yesu tengx jienv yaac caux jienv zoux zorng-zengx gorngv, Bide gorngv nyei waac za'gengh zien aqv. Naaiv se maiv zeiz Bide ganh nyei cong-mengh hiuv duqv daaih, mv baac dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv daaih, ninh cingx daaih haih gorngv duqv cuotv. Ziouv Yesu yaac tengx jienv zoux zorng-zengx bun sai-gorx mbuo, yaac bun mbuo lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv, Bide gorngv nyei waac za'gengh zeiz aqv, weic zuqc Tin-Hungh ganh bun ninh haih mengh baeqc bun ninh hiuv daaih. Hnangv naaiv mbuo maiv zuqc naaic haaix nyungc camv ndongc haaix. Mbuo longc zorng-zengx ndongc naaiv gaux haic aqv. Mbuo hiuv duqv dingc gorngv Bide gorngv nyei waac se Tin-Hungh ganh bun ninh bieqc hnyouv, Tin-Hungh bun ninh ganh hiuv daaih. Bide cingx daaih haih nyiemc gorngv, Yesu zoux Giduc, dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn, se dongh lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih ganh doqc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac mv fai haiz ganh dauh zunh doz gorngv taux naaiv deix jauv, mbuo ziouc haih jaa-ndaangc dingc gorngv, O, yie caux Bide sienx nzengc aqv. Ziouv Yesu se dongh Giduc, dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Mienh muoz-doic aac, maaih diuc jauv yaac gamh nziex nyei. Se gorngv meih haiz liuz aqv, mv baac meih corc hnyouv hlungh hluotv nyei, meih maiv sienx dingc, meih maiv hiuv duqv dingc gorngv Yesu dongh Giduc fai maiv zeiz nor, naaiv nzauh nyei. Zoux haaix nyungc nzauh? Zeiz nyei, weic zuqc meih corc maiv bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv bungx hnyouv Ging-Sou gorngv nyei waac, meih corc maiv sienx nzengc Ging-Sou gorngv nyei waac se zien nyei. Se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv Yesu zoux Giduc, dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn nor, mbuo ziouc maiv haih sienx Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv Yesu, mbuo maiv zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc maiv haih duqv njoux, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv meih doqc liuz naaiv deix Ging-Sou yaac haiz liuz naaiv deix waac, ziouc za'gengh sienx dingc Yesu zoux Giduc aqv nor, meih ziouc haih duqv njien-youh duqv orn-lorqc aqv. Hnangv naaiv meih sienx ninh, meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox Bide caux ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, Bide wuov norm nzaangc, yiem Gikc waac se benx la'bieiv. Mv baac Bide naaiv norm nzaangc se maiv zeiz domh la'bieiv, mv baac la'bieiv-dorn, se faix nyei la'bieiv hnangv. Mv baac dongh Ziouv Yesu gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic, daic nyei qaqv ziouc maiv haih hingh jiex jiu-baang. Dongh Ziouv Yesu gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Dongh naaiv norm la'bieiv se maiv zeiz la'bieiv-dorn aqv, mv baac domh la'bieiv hlo haic hnangv jiez zorng hlo fai wuonv haic nyei gorn-ndoqv wuov nor. Naaiv yiemc Ging-Sou se maaih mienh camv nyei oix nzaeng gorngv, Ziouv Yesu gorngv naaic norm la'bieiv se gorngv taux Bide. Mbuo nyei waac se maiv haih bun nqoi. La'bieiv-dorn mbuo yaac gorngv la'bieiv. Domh la'bieiv lomh wuov jiez zorng hlo mbuo yaac gorngv la'bieiv hnangv. Mv baac Gikc waac nor, la'bieiv-dorn ninh mbuo heuc Petros. Domh la'bieiv ninh mbuo heuc Petra. Bide nyei mbuox wuov norm la'bieiv se ganh norm nzaangc. Ziouv Yesu oix liepc jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic se ganh norm nzaangc. Weic naaiv deix nzaangc tengx mbuo porv mengh gorngv, Ziouv Yesu gorngv, Yie oix liepc jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic se maiv zeiz gorngv taux Bide, mv baac nuqv taux Ziouv Yesu ganh dongh wuonv wuov norm domh la'bieiv. Liepc jiu-baang daaih an jienv wuonv nyei domh la'bieiv, jiu-baang cingx daaih haih wuonv. Hnangv naaiv cingx daaih bun mbuo hiuv duqv cing nyei gorngv, Bide wuov norm la'bieiv se benx la'bieiv-dorn. Mv baac dongh Ziouv Yesu gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Dongh naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic se domh la'bieiv aqv. Bide caux mbuo daaih benx baamh mienh, se maiv maaih wuonv nyei dorngx. Mv baac Ziouv Yesu ninh benx maanc muotc nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu liepc ninh nyei jiu-baang yiem ninh nyei gorn-ndoqv se benx domh la'bieiv hnangv jiez zorng wuov nor hlo, maiv maaih loqc haih guaqv duqv mbaang, maiv maaih nzaaux haih buonc duqv king, maiv maaih baamh mienh haih fongv duqv njangx. Dongh naaiv aqv, Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv wuonv haic. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih sienx dingc gorngv, da'faanh mbuo sienx wuonv Ziouv Yesu, maiv maaih haaix nyungc haih maeqv duqv nqoi mbuo caux Yesu aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv jiex daaih nyei ziangh hoc meih maiv nangc dingc nor, naaiv nzunc meih muangx liuz naaiv deix, meih horpc zuqc dingc hnyouv sienx dingc gorngv Yesu zoux Giduc, dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv, Ziouv Yesu oix jiu tin-dorngh guoqv nyei forv-zeih bun Bide. Bide yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, wuov nyungc yiem tin-dorngh guoqv yaac ndoh jienv. Bide yiem naaiv lungh ndiev bungx haaix nyungc, wuov nyungc yiem tin-dorngh guoqv yaac bungx mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv ninh jiu tin-dorngh guoqv nyei forv-zeih bun Bide nyei eix leiz, se mbuo hnamv daaih ndongc haaix yaac maaih eix leiz taux njoux en nyei jauv. Mv baac maiv zeiz gorngv Ziouv Yesu jiu tin-dorngh nyei guoqv nyei forv-zeih bun Bide liuz, Bide ziouc maaih qaqv maaih lingc, ei ninh ganh nyei eix, ei ninh ganh nyei hnyouv zoux, se maiv zeiz hnangv naaic nor. Yie hnamv nor se Ziouv Yesu jiu tin-dorngh guoqv nyei forv-zeih bun Bide, se maaih eix leiz gorngv Bide maaih qaqv, Bide maaih lingc mingh zunh kuv fienx bun maiv sienx nyei mienh. Maiv sienx nyei mienh yietv haiz kuv fienx ninh mbuo goiv hnyouv, ninh mbuo ziouc duqv njoux. Se gorngv Bide ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux nyei gong duqv mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, dongh sienx wuov deix mienh yiem baamh gen duqv bungx nqoi, dongh wuov deix mienh yiem tin-dorngh yaac duqv bungx nqoi liuz aqv. M'daaih hnangv Bide zunh doz yiem Ben^te^kotv nyei wuic wuov nor, maaih mienh camv gorx goiv hnyouv. Ging-Sou gorngv maaih 3000 mienh duqv goiv hnyouv jiex wuom nyei leiz. Naaiv mbuo buatc ndongc haaix zungv maaih eix leiz bieqc taux naaic nyei, weic zuqc Ziouv Yesu jiu tin-dorngh guoqv nyei forv-zeih bun Bide mi'aqv. Bide ziouc dorh mingh longc zunh doz. Mienh yietv muangx haiz, ziouc maaih Singx Lingh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv, bun mienh haiz hnangv nzuqc ndaauv baqv nor. Ninh mbuo oix goiv ninh mbuo nyei hnyouv, oix nyiemc ninh mbuo nyei zuiz nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, Bide yiem baamh gen ndoh nyei, Bide yiem baamh gen bungx nyei, yiem tin-dorngh yaac ndoh, yiem tin-dorngh yaac bungx mi'aqv. Mbuo yaac sienx daaih hnangv meih mbuo maaih ziex dauh mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maiv gunv kouv, maiv gunv aqc, meih mbuo yaac diev jienv mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun maiv sienx nyei mienh muangx. Meih mbuo mingh camv nzunc deix, meih mbuo ziouc duqv ziex dauh sienx Ziouv. Nqa'haav meih mbuo maiv dingh liouh nyei aengx mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun maiv gaengh haiz jiex nyei mienh muangx, bun maiv sienx nyei mienh muoz-doic muangx. Ninh mbuo haiz meih mbuo zunh nyei doz, Singx Lingh yaac zoux gong koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Ninh mbuo ziouc goiv ninh mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu yaac zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Maaih diuc jauv nor, mbuo buatc mbuo bieqc hnyouv gorngv, naaiv se dongh tin-dorngh nyei forv-zeih. Mbuo maaih, mbuo ziouc dorh mingh koi njoux en nyei gaengh, bun mienh haih bieqc hnyouv, mienh ziouc haih duqv bieqc naaic dauh gaengh. Se gorngv ninh mbuo duqv bieqc naaic dauh gaengh, ninh mbuo ziouc haih duqv taux tin-dorngh guoqv aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv nzunc mbuo duqv hiuv liuz aqv. Mbuo hiuv duqv dingc gorngv, Yesu zoux Giduc, dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Cuotv liuz Ziouv Yesu, maiv maaih ganh dauh Ziouv, maiv maaih ganh dauh Zienh, dongh maaih qaqv maaih lingc guangc mbuo nyei zuiz, maaih qaqv maaih lingc njoux mbuo, maaih qaqv maaih lingc bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh, se kungx Ziouv Yesu ganh nduqc dauh haih zoux duqv hnangv. Hnangv naaiv se yie nyei gong caux meih nyei gong. Da'faanh mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo oix zuqc ging hnyouv zoux jienv mingh, taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun ganh dauh muangx. Maaih deix orn ninh mbuo nyei hnyouv tengx ninh mbuo nyei sienx fim henv daaih. Maaih deix goiv mienh nyei hnyouv bun mienh haih zipv Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se mbuo nyei gong. Mbuo lomh nzoih oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv juangc jienv zoux, zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, mv fai zoux taux mbuo nyei seix muotv nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih horpc zuqc dingh hnangv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv yiem naaiv mingh wuov douc, mbuo buatc yiem wuov lungh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mba'hnoi hlaax hleix, mbuonx lo haaix, lungh duih mbiungc lo haaix, mbuo jangx jienv maiv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh zeix daaih weic mbuo. Buatc norqc ndaix yiem lungh, mbuo yaac jangx taux naaic Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo buatc lomc zaangc nyei norqc, buatc lomc zaangc nyei miev, buatc lomc zaangc nyei saeng-kuv, mbuo yaac jangx taux naaic Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo buatc lomc zaangc nyei ziex nyungc biangh, ziex nyungc setv nzueic gauh mv fungc aqv. Mbuo maiv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih weic mbuo. Lomc zaangc nyei norqc heuc ceng Tin-Hungh. Lomc zaangc nyei gaengh gueiv heuc ceng Tin-Hungh kuh muangx gau. Mbuo maiv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc lungh duih mbiungc njiec daaih yungz mbuo nyei gaeng-zuangx, mbuo maiv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbiungc daaih yungz gaeng-zuangx, bun mbuo haih siou duqv gaeng-zuangx daaih yungz mbuo nyei maengc. Ndiepv-ndiepv wuom, dongh mbuo hopv nyei wuom, se Tin-Hungh zeix daaih weic bun mbuo hopv yungz mbuo nyei maengc. Mbuo buatc ndoqv nyei mbiauz, buatc koiv nyei mbiauz, buatc nyungc-nyungc yiem wuom nyei ga'naaiv, mbuo maiv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh. Nqa'haav laai, dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo maaih nyei hmuangv doic, mbuo maaih nyei fu'jueiv, mbuo maaih nyei cong-mengh, dongh mbuo haih zoux nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, cin-maanc maiv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Se gorngv mbuo buatc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo yaac haih laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih nyei mbuo haih zoux nyei nyungc-nyungc jauv mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh nor, naaiv yaac tengx mbuo jangx taux gorngv, ov, benx Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Ziouv Singx Lingh bun yie haih jangx taux laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix ga'naaiv. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih jangx jienv da'faanh mbuo buatc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh zeix daaih an naaiv baamh gen weic bun mbuo duqv njien-youh, weic bun mbuo duqv longx. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, yaac hnamv jienv dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Daaih gan yie Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauh nor, ninh mbuo liemh zeih guangc mungh gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baeng mbuo nyei jauv, gan Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux